Ulaşım araçlarının hareket ettirilmesinde motor gücü ve tasarımı büyük önem taşımaktadır. Motorların ilk icatlarından günümüze kadar yapısal işleyişleri neredeyse hep aynı kalmıştır. İçten yanmalı motorlarda doğrusal hareketin dairesel harekete çevrilmesi amacıyla kullanılan parça ve mekanizmalar motoru çok büyük, pahalı, düşük verimli, gereksiz sürtünme ve ağırlıklarla dolu hale getirmektedir. Klasik motorun yapısı titreşim oluşturmaya müsaittir. Aynı şekilde piston strokunda ve buna bağlı olarak krank kolu uzunluğunun işlevleri kısıtlaması tork gücünü olumsuz etkilemektedir. Fakat dairesel bir motor yapılsa tüm bu olumsuzluklar ortadan kalkabilir. Daha küçük, daha verimli ve daha işlevsel bir motor elde edilebilir. Cumhuriyet Üniversitesi'nde makine mühendisliğinde öğrenciyken makinelere olan ilgimden dolayı her makineyi araştırdığım gibi motorları da araştırdım. Ve gördüm ki motorlar ilk icat edildiğinden beri yapısal olarak büyük bir değişime uğramamış. Neredeyse aynı mantık, aynı çalışma şekli. Ve burada birçok mekanizma ve parçanın gereksiz olduğunu düşünmeye başladım. Hem makinenin, motorun daha büyük olmasına, veriminin düşük olmasına, yakıtın fazla olmasına, sürtünmelerin fazla olmasına gibi gereksiz şeyler oluşturdular. Bu büyük karar verdim. Dairesel motorun çalışması. Günümüz motorlarının en sık kullanılanı 4 zamanlı motorlardır ve bu motorlar çalışırken 4 zaman sırayla meydana gelir. Dairesel motorun ise yarım devrinde normal motorlardaki 4 zaman aynı anda meydana gelmektedir. Yani bir hareketle 4 işlem aynı anda yapılmaktadır. Bu motordaki her boşluk aynı anda emme, sıkıştırma, yanma ya da egzoz işlemlerinden biriyle her an meşguldür. Yani crank-biel mekanizması bulunmaz. Parça sayısı çok az, torku yüksek, boyutu oldukça küçüktür. Öyle ki kendi hacmindeki 4 zamanlı motorların 5'te birinden daha küçüktür. Yakıtı az ve maliyeti düşüktür. Motoru oluşturan parçalar. 1. Silindir konik kapağı. Motor gövde çemberi üzerine montelidir. Yanma odası ve döner pistona çalışma alanı oluşturur. Motorun alt ve üst kapağı gibidir. Motorda bu parçadan 2 adet bulunur. 2. Döner piston takımı. Motor çıkış miline bağlıdır ve mil ile birlikte döner. 2 piston birbirlerine göre açılı yerleştirilmiştir. Açı 2 piston arasında yanma odası hareket edecek şekilde ayarlanmıştır. Pistonlardan biri hava yakıt karışımını sıkıştırıp yanma odasına hapsederken diğeri yanma odasındaki patlama sonucu pistonların dönmesini sağlayan kuvveti oluşturur. 3. Çıkış mili. 4. Yanma odası takımı. Motor merkez diskine hareketli bağlantı ile bağlıdır. Hava yakıt karışımını sıkışma bölgesinden yanma bölgesine taşır. Bu taşıma esnasında yanmayı gerçekleştirir. Bu işi yapabilmek için merkezinden terazi hareketi yapacak şekilde bağlanır. Terazi hareketiyle bir yanma odası yanma bölgesindeyken diğeri sıkışma bölgesindedir. Dairesel motorda 2 adet yanma odası bulunur. Motor benzinli ise yanma odalarının içinde buji bulunur. 5. Buji. 6. Kasnak, motor gövde çemberi. Motor merkez diski ile silindir konik kapağı arasında bulunur. Motor iç hacminin yan duvarlarını oluşturur. Motorda bu parçadan 2 adet bulunur. 7. Ana gövde, motor merkez diski. Motorun ana gövdesini oluşturur. Motor gövde çemberi, döner piston ve yanma odası bu diske bağlıdır.
Dairesel motorun çalışması. Montajdaki mavi bölge emme ve sıkıştırma yapılan bölgedir. Motorun diğer tarafındaki kırmızı bölge ise yanma ve egzoz yapılan bölgedir. Yanma odaları ise bu iki bölge arasında sırayla geçiş yapacak şekilde tasarlanmıştır. Şeffaflık sağlandığında iki yüzeydeki pistonların birlikte hareket ettiği ve aralarından yanma odasının geçerek alan değiştirdiği görülmektedir. Yanma odasının her hareketinde ihtiyaç duyulan giriş ve çıkış kanalları da sırayla kendiliğinden açılıp kapanır. Pistonlardan biri mavi, diğeri kırmızı bölgededir. Aralarında sabit açı vardır. Piston mavi bölgede yaklaştığı yanma odasına hava yakıt karışımını sıkıştırarak doldurur. Bu arada diğer yüzeydeki yanma odasında bulunan piston aynı yanma odasının üzerinden geçmiştir. Mavi bölgede içine sıkışmış hava yakıt karışımı dolan yanma odası diğer kırmızı bölgeye geçer. Bu sırada yanma odalarının terazi benzeri yapısından dolayı aynı pistonun önüne diğer yanma odası çıkmıştır. Ve arada yine önceki hareketten oluşan vakumdan dolayı dolan hava yakıt karışımı vardır. Bu karışım tekrar sıkıştırılıp sıradaki yanma odasına da aynı şekilde doldurulur. Ve bu işlem böylece sürekli devam eder. Bu sırada kırmızı bölgede neler olduğuna bakacak olursak, piston önce yanma odasının üzerinden geçer, bu geçişle birlikte yanma odası pistonun olduğu yüzeye geçiş yapar. Bu geçiş sırasında yanma odası içindeki sıkışmış hava yakıt karışımı alev almıştır ve genişlemeyi üzerinden geçen pistonun arkasından pistona uygular. Bu itişle birlikte piston bir sonraki yanma odasının üzerinden geçer ve aynı işlemler sürekli tekrarlanır. Bu arada pistonun arkasından itme sağlanırken ön tarafından da bir önceki yanmadan kalan egzoz gazları süpürülmüş olur. Dairesel motorların özellikle boyut olarak, yakıt tasarrufu olarak, tork olarak ve maliyet olarak gerek 4 zamanlı motorlara gerekse elektrik motorlarına göre çok büyük avantajları vardır. Dairesel motorun 2018 yılında tasarımı bitti. 3 boyutlu tasarımı yapıldı. Normal boyutlarında maketi yapıldı ve patent başvurusu yapıldı. Bu motorda krank biel mekanizması, egzantrik mili ve subaplar gibi ek mekanizmalara gerek yoktur. Motorun tasarımı ısı iletimine uygun olduğundan sulu soğutmaya da gerek kalmaz. Silindir basınç yüzeyi dönme ekseninden uzak olduğu için tork oldukça yüksektir ve daha da artırılabilir. Yani benzinli motor da olsa çok yüksek tork değerlerine ulaşabilir. Bu motorun ne kadar küçük ve güçlü olduğunu anlayabilmek için en basit şekliyle şöyle düşünebiliriz. Bir 4 zamanlı motor düşünelim. Bu motorun sadece emme, sıkıştırma, yanma ve egzoz bölgelerini yani 4 yanma odası hacminde 4 silindirik oyun hamurları olduğunu düşünelim. Bu 4 oyun hamurunu birleştirelim, yoğurup tek bir silindir yapalım ve etrafının metalle kaplı olduğunu düşünelim. Şimdi ilk motorun tamamıyla bu yeni şekli karşılaştıralım. İşte aynı hacimdeki iki motor arasındaki boyut farkı bu kadar büyük olacaktır. Bundan sonraki süreçte devlet kurumlarıyla ve özel sektör girişimcilerimizle uluslararası patent alma ve motorun prototipinin yapılması aşamasında destek için görüşmelerimiz devam etmektedir. Dairesel motorun az yakıt, düşük maliyet, küçük boyut ve yüksek tork özellikleriyle klasik içten yanmalı motorlara ve batarya kullanımından kaynaklanan yapısal ve işlevsel dezavantajları olmaması dolayısıyla yeni gelişmekte olan elektrikli motorlara nazaran daha fazla üstünlükleri ve avantajları bulunmaktadır.